Maiv nyungc haih nqaeqv duqv cuotv Tin-Hungh nyei hnamv lorqc. Bun mbuo jangx taux naaic, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz, ninh longx haic nyei za'eix, longx haic bun mbuo naaic, ninh ganh. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Hnangv nor se gorngv mbuo duqv njoux, Baulo gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo haih zoux duqv cuotv haaix nyungc banh zeic, weic zuqc mbuo yietc zungv se benx mienh waaic mienh, zuiz-mienh oc. Hnangv nor oc. Da'faam naaiv siepv nyei, lamh ziangx mbuo duqv nzuonx nziouv nyei, nqa'haav laai. His faithfulness continues to each generation. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Wow! Maanc gouv maanc doic naaic, mbuo mangc gaax yiem Ziouv Yesu fai yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih taux mbu'ziex doic mi'aqv. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv naaic, maanc gouv maanc doic, mbuo mv doic naaiv jiex liuz, jiex daaih nyei doic fu'jueiv nyei guaax fun faqv nyei, Tin-Hungh nyei hnamv maiv goiv yienc. Ninh laengz nyei waac yietc liuz bun mbuo, zoux mbuo sienx longx mienh muoz-doic. Maiv dungx ndortv, maiv dungx bungx ndortv, a'jang nzung maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv, ninh laengz nyei ngaengc waac maiv goiv yienc. Ninh maiv la'kuqv. Dangh mbuo mangc deix lengc jeiv nyei wuov, bun mbuo duqv hiuv taux loz-ngaengc buv caux saeng-ngaengc buv oc. Zoux hnangv nor bun mbuo haih bungx duqv hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic, nqa'haav nyei sic, ih zanc nyei sic oc. Ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, ninh hiuv duqv mbuo sienx fim. Zoux hnangv nor mbuo nyei sienx fim maiv dungx goiv yienc, maiv dungx mbungh mbienv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc norm ziangh hoc, mv baac Ziouv ziepc zuoqv bun mbuo. Mv gunv mbuo mv ziepc zuoqv bun ninh, ninh yaac ziepc zuoqv bun mbuo. Mbuo mangc gaax wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor laengz nyei ngaengc waac bun I^saa^laa^en Mienh oc. Yiem naaiv Nzangc Leiz-Latc da'7 zaang da'9 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se Mose oc, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Kungx ninh ganh benx Tin-Hungh hnangv. Ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, ziouc hnamv dongh hnamv ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux wuov deix taux 1000 doic. Naaiv se Mose donv fai mbuox taux I^saa^laa^en Mienh. Ndaangc dongh wuov ninh mbuo lamh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh wuov Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo bieqc wuov oc, kuh yiem nyei dorngx, kuh nyanc nyei dorngx wuov. Ndaangc Tin-Hungh dorh ninh mbuo bieqc, Mose oix donv mbuox dangh ninh mbuo, Hei, naaiv meih Tin-Hungh aqv, dongh meih buoqc zaangc, meih fu-sux wuov dauh, dongh ginv meih daaih wuov dauh wuov, lengc jeiv nyei I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh ginv daaih benx ninh ganh nyei baeqc fingx, zeiz nyei fai? Wuov zanc naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc zienh oc, maaih ziex fingx naaic, ninh mbuo zaangc nyei naaic mv zeiz wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic tengx mv duqv ninh mbuo, gorngv-baeqc nduov ninh mbuo, gorngv laengz jienv mv tengx oc. Mv baac Mose oix mbuox I^saa^laa^en Mienh, oix mbuox mbuo hiuv duqv gorngv, Hei, mbuo wuov dauh Tin-Hungh naaiv za'gengh dongh wuov dauh aqv, dongh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo ninh laengz nyei ngaengc waac mbuo haih sienx duqv. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh naaic mv zeiz benx hlo nyei baeqc fingx, faix-faix nyei baeqc fingx, yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih mengh dauh mengh hoc nyei baeqc fingx oc. Ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv weic ninh mbuo zoux haaix nyungc longx bun Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih. Tin-Hungh ganh lengc jeiv oix ginv I^saa^laa^en Mienh, biux mengh ninh nyei hnamv, biux mengh ninh longx nyei jauv bun I^saa^laa^en Mienh. Ginv daaih lengc jeiv cing-nzengc nyei mienh, benx dongh ninh hnamv haic nyei mienh. So ninh, Tin-Hungh oix nor, oix I^saa^laa^en Mienh yaac fih hnangv nyei muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mv zeiz gorngv kungx haiz hnangv yaac maiv ei. So mbuo naaiv, Tin-Hungh ginv daaih lengc jeiv nyei benx ninh nyei baeqc fingx weic Ziouv Yesu Giduc. So mbuo kungx gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv, mbuo maiv ei jienv zoux naaic, maaih lamh longc nyei fai? Yaagorpc yaac mbuox mbuo, meih gorngv yie sienx Yesu nyei mienh lorqc, mv baac mingh taux haaix mienh zungv zieqv mv duqv meih. Meih zoux nyei sic naaic caux ninh mbuo mv sienx nyei fih hnangv nyei naaic. Hnangv Tin-Hungh hnangv naaic duqv njang-laangc, maaih deix zungv gauh ginc biv jiex. Tov zuiz oc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv wuov zanc Mose yaac mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, lengc jeiv Ziouv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih. Dongh la'kuqv gorngv yie, ninh gorngv kungx ninh ganh benx Tin-Hungh hnangv, maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh, maiv maaih ganh dauh haih dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung fai goux ninh mbuo. So ninh gorngv, naaiv se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, ninh ziouc hnamv dongh hnamv ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux wuov deix, taux 1000 doic. Ziouv Tin-Hungh nyei korv-lienh. Ninh laengz nyei ngaengc waac ninh mv kungx ndortv, ninh yaac maiv goiv yienc. Ninh yaac maiv mbienv hnyouv, maiv tiuv hnyouv, mv hnangv mbuo baamh mienh oc. Mbuo laengz nyei nor dangh nor, yie gorngv yie la'kuqv meih niaa, yie mv duqv laengz naaic niaa. Meih gorngv dorngc saah? Mbuo mienh nyei fongc-fingx hnangv nor, mv baac Ziouv Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic nor. So mbuo mangc gaax lengc jeiv wuov nyungc zeiv oc, yiem Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun I^saa^laa^en Mienh se yiem jiez gorn nyei Apc^laa^ham nyei ziangh maengc. Yie mangc naaiv doqc naaiv Hipv^lu oc, da'luoqc, 13, 15, 17, 18, camv deix nyei, mv baac yie doqc bun mbuo, weic zuqc naaiv nyungc zeiv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh laengz bun I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc ninh laengz bun I^saa^laa^en Mienh yaac dongh ninh laengz bun ninh ong-taaix-ngaeqv. I^saa^laa^en Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv se Apc^laa^ham wuov zanc wuov ninh zoux taux ziangx. Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham wuov zanc ninh maiv lamh ziangv dorngx weic zuqc maiv maaih haaix dauh gauh hlo jiex Tin-Hungh ganh, zeiz fai? Ninh benx Tin-Hungh, ninh zeix maanc muotc, ninh aengx ziangv jienv haaix dauh? Mv maaih aqv. Mv maaih haaix dauh gauh hlo ninh, ninh ganh laengz weic ninh ganh ziangv jienv ninh ganh laengz. Mbuo zieqv gorngv za'gengh zien dongh naaic nor maah oc. Ninh ziouc ziangv, o, jiex mingh wuov, ziangx maiv haah. Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham wuov zanc ninh maiv lamh ziangv dorngx weic zuqc maiv maaih haaix dauh gauh hlo jiex Tin-Hungh ganh. Ninh ziouc ziangv jienv ninh ganh laengz waac. 14, ninh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Yie zungv oix ceix fuqv bun meih, yaac oix bun meih maaih zeiv-fun camv. Zeiz nyei fai? Dongh ndongc lungh nyei hleix caux camv yaac ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Naaiv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun Apc^laa^ham. Liuz yiem naaic daaih mbuo hiuv duqv gorngv benx I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix nyei camv. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac da'yietv se yiem naaic Apc^laa^ham. Liuz 15 gorngv Apc^laa^ham longc noic zuov ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz ceix bun nyei. Oix zuqc longc noic zuov. Yiem ninh laengz caux Apc^laa^ham daaih mbu'ziex doic. Mv baac Tin-Hungh mv guangc, ninh maiv mbienv hnyouv. Nziex mbuo baamh mienh zuov gorngv haih zuov duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh gorngv-baeqc nduov mbuo mv zeiz lorqc. Tin-Hungh naaic mv goiv gorngv-baeqc lorqc. Ninh mv maaih goiv yienc lorqc. Mbuo baamh mienh ganh goiv yienc, goiv hnyouv, mbienv hnyouv hnangv. Tin-Hungh maiv goiv hnyouv. Bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem Saauv Mienh 23, 19 oc, muangx yie doqc naaiv bun mbuo. Tin-Hungh maiv zeiz mienh. Ninh maiv gorngv-baeqc. Ninh yaac maiv zeiz baamh mienh ziouc maiv zuqc goiv za'eix. Gorngv liuz nyei waac ninh maiv zeiz oix ei jienv zoux fai? Ninh laengz nyei waac ninh maiv zeiz oix zoux ziangx. Yiem Saauv Mienh 23, 19, Tin-Hungh maiv zeiz mienh. Tin-Hungh se Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac ziangv jienv ninh ganh, mv maaih haaix dauh gauh hlo ninh aqv. Ninh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac, meih zeiv-fun buangv nzengc lungh ndiev hnangv sai-ziou yiem wuov koiv, hnangv hleix ih zanc mbuo mangc. Za'gengh mbuo mv deix naaiv mv zeiz Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, fun-faqv oc, ziex doic aqv, buangv nzengc lungh ndiev. Sienx duqv hnyouv oc, mienh muoz-doic. Bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac ninh maiv bungx ndortv. Ninh nyei hnamv yietc liuz, ninh longx nyei taux maanc gouv maanc doic. Lomaa da'yietv, 12 gorngv taux loz-ngaengc, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, bieqc siang-ngaengc buv oc, New Testament, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yiem Ziouv Yesu Giduc biux mengh nyei naaiv oc. Naaiv kuv fienx zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz aqv, yaac longc ninh nyei zuangx douc waac mienh fiev jienv wuov Ging-Sou. Kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac gorngv kuv fienx biux mengh yiem Ziouv Yesu Giduc. Wuov zanc ninh mbuo douc waac mienh yaac bun cuotv, gorngv Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen benx njoux en, bun lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux. Mbuo mangc buo nyungc-nyungc zeiv yiem naaiv siang-ngaengc buv gorngv taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yiem Ziouv Yesu Giduc biux mengh cuotv daaih bun mbuo yietc zungv. Da'yietv, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yiem Ziouv Yesu Giduc bun mbuo haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac zipv ninh, se Yesu oc, yaac sienx kaux ninh, wuov deix ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. bun mbuo a'hneiv yaac buangv hnyouv gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo yaac sienx kaux ninh naaic, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo, Tin-Hungh benx mbuo nyei Zaangc Diex. Lengc jeiv nyei benx Zaangc Diex se mbuo haih daaih taux ninh nza'hmien, mbuo maaih haaix nyungc la'nyauv nyei mbuo nyei maengc, mbuo maaih qiemx zuqc nyei mbuo daaih tov ninh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Tin-Hungh laengz camv nyei lorqc, mv baac yie dorh buo nyungc daaih. Da'nyeic nyungc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yaac doqc jiex nyei oc. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yiem Ziouv Yesu Giduc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo dauh dauh. Hnangv nor se ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn Ziouv Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo nyei maengc ih zanc kouv, mbuo maaih hnoi zuqc weic naaiv baamh gen, mv baac yietc liuz nyei maengc duqv njoux, yietc liuz maengc mv zuqc mietc, weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, maiv bungx ndortv yiem mbuo nyei maengc. Da'faam, mbuo nyei zuiz duqv guangc nzengc, fai duqv guangc nqoi. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Se gorngv ninh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, haaix dauh mv oix nyiemc mbuo nyei zuiz? Haaix dauh oix zorqv zuiz daaih ndaam jienv hoic mbuo ganh? Tov maiv dungx hnangv nor zoux, mienh muoz-doic, maiv maaih orn-lorqc. Ziouv Yesu laengz jienv, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yiem Ziouv Yesu Giduc. Da'faanh mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mv gunv haaix nyungc zuiz yaac baac, mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz, ih zanc nyei zuiz, nqa'haav hingv nyei zuiz, oix zuqc zanc-zanc nyiemc mbuo nyei zuiz. Maiv dungx mienh muangx mienh nduov gorngv, nyiemc yietc nzunc wuov duqv, maiv zoux, mv sueih binc maiv zoux, meih maengc naaic daaih meih nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh guangc meih zuiz naaic, meih hnangv zuqc aengx nyiemc naaic. Pien dorngc yaauc nyei dongh naaiv. Zanc-zanc oix zuqc nyiemc zuiz. Ninh fioux mbuo, mv daan ninh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zoux nyei waaic sic, mv baac fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, puix duqv caux ninh aengx maaih jiu tong horpc hnyouv, puix duqv ceng, puix duqv yiem ninh nza'hmien. Bieqc hnyouv nyei oc. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic, hnamv haic mbuo lungh ndiev maanc mienh oc, hnamv mbuo, za'gengh korv-lienh haic mbuo, mv oix bun mbuo haih ndortv deic nyuoqc. Ninh mv oix bun mbuo doh horpc zuqc zipv nyei, dingc zuiz nyei jauv. Nzunc nor, mbuo aengx doqc nzunc, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo duqv haiz liuz mv nzunc mbuo nor zoux. What should we do now? Mbuo daaih la'guaih nor yiem, se bieqc aqv, haiz liuz daaih haiz mi'aqv, mv gunv zuqc yie lorqc. Yie duqv gorngv Ziouv longx haic bun yie, yie zoux nyei se bieqc yie fai? Naaiv yie an njiec buo nyungc, biei nyungc bun mbuo oc. Hoqc, mbuo duqv haiz liuz, mbuo horpc zuqc maaih hnyouv oix fu-sux buoqc zaangc, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh zeiz fai? Ziouv longx gorn bun mbuo naaic, mbuo zuqc hnyouv oix laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc yaac goix nguaaic la'ngopv gorngv, Ei, Ziouv, yie nyei maengc fu naaiv kouv laaix, yie naaic mienh waaic mienh, yie naaic zoux mv cuotv hnyouv. Qaqv daanh Tin-Hungh nyei mengh. Nyungc zeiz mbuo dauh dauh naaic longx nyei oc. Mbuo doic tov mbuo mv dungx hnangv nor hnamv. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv oix a'hneiv fongc horc buoqc zaangc fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv ninh longx haic bun mbuo. Mv daan naaic, mbuo maaih lamh kaux dorngx, foundation of trust, yiem Ziouv Yesu Giduc. Maiv gunv haaix nyungc lungh ndiev goiv yienc, mbiungc nziaaux, ndaauh mbienv, mbuo sienx gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hingh jiex. Mbuo Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh nyei laengz nyei ngaengc waac maiv bungx ndortv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx fim wuonv, sienx dingc, mbuo reflect God's character, biux mengh Tin-Hungh nyei juoqc setv taux ganh dauh nyei maengc, zeiz nyei fai? Dongh wuov ninh mbuo mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx, ndongc haaix nyei korv-lienh, mbuo zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh longx nyei jauv, ziepc zuoqv nyei jauv bun ganh dauh dongh mv gaengh duqv zipv wuov deix oc. Mbuo nyei buonc dongh naaiv, nqa'haav laai wuov nzunc, bun lungh ndiev maanc mienh, hnangv gorngv nor, bun lungh ndiev maanc mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo zipv naaiv norm en yiem Ziouv Yesu Giduc. Yie setv deix yiemc Ging-Sou bun mbuo. Singx Nzung 104, oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc, nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz, oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc ninh longx haic, weic zuqc ninh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv maanc gouv maanc doic. Mbuo horpc zuqc naaiv, haaix zanc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mv daan gorngv kungx bieqc naaiv hnangv baac, haaix zanc mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, haaix zanc mbuo zieqv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zuqc ceng ninh, dor-ziec ninh, taaih ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Baulo, Ndaawitv Hungh Diex gorngv nyei waac yaac orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv yiem Singx Nzung 23 oc, bun mbuo sienx yaac zipv Ndaawitv Hungh Diex nyei waac dongh naaiv. Yie hiuv dingc, meih hiuv dingc nyei fai? Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Meih hiuv dingc nyei fai? Mbuo horpc zuqc hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh. Yietc seix, mv gunv mbuo naaiv seix jiex, Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun mbuo, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Hnangv nor, mienh muoz-doic, gunv bungx hnyouv diev, dingc hnyouv gorngv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yietc liuz maiv goiv yienc, haih bun meih mbuo yietc zungv maaih norm hnoi maanc gouv maanc doic mbuo duqv caux Ziouv, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei biauv oc. O Ziouv aac, gengh laengz zingh haic meih nyei en oc Ziouv Tin-Hungh. Meih nyei waac gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh za'gengh maaih lamh hnamv dorngx yaac maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv aqv, Ziouv aac, meih gengh maiv bungx ndortv meih laengz nyei ngaengc waac. Ziex cin doic, dongh hnamv meih, dongh lorz meih, dongh jouh meih, dongh bun meih zoux ninh mbuo nyei Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc, dongh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc meih nyei kuv ndoqc Dorn, dongh mv deix mienh aqv, Ziouv aac, meih nyei korv-lienh njiec taux dauh dauh, bun ninh mbuo haih hiuv dingc yiem ninh mbuo nyei maengc gorngv Ziouv za'gengh longx haic yietc seix, yaac bun yie mbuo hiuv dingc gorngv maaih norm hnoi, Ziouv aac, yie mbuo yaac duqv yietc seix nyei caux meih yiem meih nyei biauv, duqv baengh orn hnaangx nyei ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo haih mv la'kuqv Ziouv nyei en zingh, yaac bun yie mbuo dauh dauh ih hnoi duqv haiz nyei, yaac ei jienv naaiv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo yaac buangv hnyouv buangv eix yaac oix fongc horc yie mbuo nyei maengc weic buoqc zaangc ceng meih Ziouv Tin-Hungh, baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo dor-ziec meih Tin-Hungh nyei en, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haleluyaa. Aamen.